2 tahun deja kaum aku nina mulai dilantik jadi kaum besubuh sorangan terus mau aku ja kaum ya aku nang maayat ya aku nang azan ya aku nang ya hayu ya kayum ya aku nang kamat ya aku imam ya aku makmum habis aku beritaan ja kaum 2 tahun dana mulai dilantik sampai hari ini bepala aja kaum orang-orang di kampung ini mememai kaum curhat tapi aja kaum bila sudah mendengar orang orkesan dangdutan bejurut tulakan malam hari ini kita akan bergoyang bersama dengan artis papan atas wah datang tuh bejurut menunti bila urusan hiburan nomor 1 tapi bila urusan sembahyang subuh aku wara aja kaum sorangan di masjid memamai kaum aku nija kaum curhat tahulah sakit hati kan dari lalu nama aminakan walad dolin iya aku aja nama aminakan sorangan kayak apa aja kaum rupa-rupanya kaum nih kama mau kan kalau mau sidin subuh putar sidin lagu dangdut di masjid aku aja kaum paham dan masyarakat nih gawiannya bila dangdut tumbur bila ayat kada tumbur kuputar aja dah lagu dangdut di masjid ranai nyaring kaum buka mic corong malam itu cari di YouTube lagu Rita Sugiarto cukup saja 2 kursi jangan tambah kursi lagi di dalam rumahku ini 1 kali kau salah melangkah hei Rita Sugiarto cukup 2 kursi jadi Rita Sugiarto dalam rumah jangan 3 karena Rita Sugiarto tidak mau dimadu. Alhamdulillah dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala pada malam hari ini kita berkumpul untuk mengenang sebuah peristiwa yang terjadi pada diri baginda Nabi SAW, sebuah peristiwa besar yang dinobatkan sebagai mukjizat kedua yang terbesar bagi Nabi SAW setelah Al-Quranul Karim. Sebuah peristiwa perjalanan yang dijalani oleh baginda mulai dari perjalanan horizontal sampai menempuh perjalanan vertikal. Perjalanan yang ditempuh dari alam nyata yang bisa disaksikan oleh mata kepala manusia sampai Nabi menembus kepada alam yang mustahil bisa ditembus oleh mata kepala manusia awam. Perjalanan yang sangat-sangat panjang akan tetapi ditempuh dalam waktu yang sangat-sangat singkat. Inilah perjalanan Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad SAW yang terjadi pada malam Senin tanggal 27 Rajab tahun 1 tahun sebelum Hijriyah, 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, saat umur baginda Nabi 51 tahun 9 bulan. Dalam perjalanan tersebut baginda Nabi SAW diperjalankan dari satu masjid ke masjid yang lain, dari tempat mulia menuju ke tempat mulia yang lain, yang pada saat itu masjid cuma ada 2. Pada saat itu masjid cuma ada 2, ya ada Masjidil Haram dan ada Masjidil Aqsa. Masjidil Haram masjid nang pertama kali ada di muka bumi. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Sesungguhnya yang pertama kali rumah Allah diletakkan di muka bumi Bakkah, yang ada di tanah suci Mekah, itu rumah Allah pertama di muka bumi. Penyebutannya bukan Baitullah tapi Baitul Ma'mur, penyebutannya dahulu. Ketika terjadi banjir tsunami zaman Nabi Nuh, Baitul Ma'mur diangkat ke langit yang ke-7, maka di muka bumi tidak ada lagi Baitul Ma'mur. Zaman Nabi Ibrahim diperbaharui, di mana bakas Baitul Ma'mur itu dan di mana bujurannya nang di atas langit, di situ ditajak pondasi bahasa.
wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Nabi Ibrahim dan anak sidin maulahakan fotokopiannya nang asalnya, sasamaannya nang asal, di mana bahari Baitul Ma'mur situ juga batajak Baitullah. Nah ini diprediksi sebagai tempat yang paling rendah ada di muka bumi. Dataran yang paling rendah ada di muka bumi, itulah letaknya Baitullah yang ada di Makkah. Nah itu sindirannya jauh ulama tasawuf, karena Ka'bah itu marandah, akhirnya orang datangan manunti'inya. Itulah jar Rasulullah, man tawaddo'a rafa'ahullah. Siapa tawaddo, kada sombong, kada koyo, kada congkak, kada ungah, kada agak, maka Allah angkat derajatnya. Asal hidup jangan sombong. Tapi bilanya sombong, Tuhan kada mau mengangkat derajat. Ka'bah itu karena inya diam di tempat nang randah, maka orang dari seluruh penjuru dunia berbondong-bondong menyasahi inya. Barakat inya marandah diri. Nah ini sindirannya lawan kita berataan. Ayo kita belajar jadi orang nah hidup ini kada sombong. Belajar jadi manusia nang kada sombong. Pian hendak maampihi sombong, caranya ada beberapa macam. Satu, ingatakan bahari asal mula kejadian diri pian dari mana. Berataan nang kacungkungan ini nah, asalnya dari setetes air mani. Banyu mani itu harat kakada kah? Banyu mani itu babau, kemana-mana bawa orang jijik melihat. Yalah, itu pancirian banyu mani. Tumun dalam pikih jelas benar toh, banyu nang keluar di kamaluan setelah puncaknya syahwat, keluarnya dengan cara mancurat, disertai rasa nyaman, warnanya pina karuh-karuh dan bebau pina mahong-mahong. Bujuran tuh dalam pikih ini kada lanji kada. Ini kena sedikit padahal kan lanji jar. Dasar dipikih pian belajar pikih kawalah maliong toh, kata kawa. Nah, itu panciriannya, dari banyu ini dipilih Tuhan. Jadi kita nih ingatakan pang wahini nah jadi orang alim, wahini jadi orang sugih, wahini bungas, wahini gagah, wahini banyak pengikut, wahini jadi orang hebat, keturunan orang mulia. Ingatakan bahari setetes banyu mani nang kada ada harganya. Satu, insya Allah hidup kada sombong. Yang kedua, ingatakan saurang keluar apa nang dibawa kamu ke bumi ini. Adakah nang lahir sudah berbaju? Ada. Yang hendak pakarudung ada. Lahir hendak pakarudung, anak sabu ulun. Pas lahir beranak umanya parak dah kada ingat macul salawar. Jangan tidak pakarudung anak. Untung sawat macul sabu ulun seorang kada nyambut orang kada. Kadada nang lahir sudah babaju, dada. Adakah nang lahir begenggaman tangan membawa intan? Kada ada. Adakah nang lahir tangan begenggaman membawa duit? Kada ada. Kosong bawaan dada napa-napa begenggaman tangan. Tugin bidan mau urakakan tangan. Nah kena orang Tuhan mau kada dibuka tangan kakak tuh pamalarnya. Dunia aja dipingkute. Jadi dilapas orang Tuhan supaya jangan pamalar. Ini kita keluar kada ada bebawa napa-napa, bersimbah darah, di mana masuknya banyu di situ pulang keluarnya. Itu nang normal, menang kada normal tuh ya bebalah tuh bang, diangkat orang keluar bersimbah darah. Mana keharatan kita mana? Jakanya kada ada bidan membersihi parai. Ingatakan nang itu tuh insya Allah kada sombong. Ingatakan pulang kamana-mana nang dibawa dalam paparutan ini apanya nih? Ini tahe nih, tabung tahe. Bungas kayak apa aja, harat kayak apa aja orangnya dalam parut tahe. Jangan dah sombong, tahe nang dibawa kemana-mana. Jangan hendak sombong, muntuhan nih kada membungkus awak kita pakai kulit, dadan hakunnya baparak lawan kita. Tapi karena dibungkus Allah kita nih pakai kulit, akhirnya orang hakun baparak kita, orang hakun bakawan kita. Coba jika dibuka Tuhan nang ini, siapa hakun baparak? Parut lilit wara isinya bepuntal. Nah, di dalam parut lilit tahe.
proses pencernaan, apa yang dimakan keluar jalan luang. Apa aja yang dimakan? Ya nasi putih ya keluarnya kuning. Ya yang paling jujur tuh nasi kuning, makan kuning keluar kuning. Nah itu jujur itu. Menang lain-lain semuaan prosesnya tahi jadinya. Ingatakan ya saharat-harat diri kita pasti membawa tahi. Jangan sombong hidup telah, jangan sombong. Nang alim jangan sombong, hai orang alim jangan sombong. Ikam kada siapa-siapa, lamun kada ada orang nang kada alim. Barakat ada nang kada alim, lalu ikam disambat orang alim. Jakanya alim berataan, ada orang nyambat seorang alim. Dada aku genjurang alim. Karena ada nang kada alim, akhirnya kita disambat orang alim. Maka jadi orang alim jangan sombong. Kayak apa aja sombongnya orang alim? Diantaranya kada mau marawa orang, bila tatamu orang marutob muha, marangut muha, ditagur-tagur guru jurang muhasidin karas muha. Jangan kayak itu. Kita tabassam, senyum. Wajah itu dihiasi dengan senyuman. Cuman ya dasar ada pang manusia nang muha dasar karas, mulai pembawaan dalam parut karas. Itu ada apa-apa kayak apakah orang tatawa tatap sidin karas itu ajal udah ngintok. Memang nangka kayak kita kureheng taros kureheng aja berpasangan di mana-mana tunggul gini kurehengi ada jadi masalah, apalagi janda mengurehengi laju benar ya lah. Nah bagaya jangan ngintok ada deh. Intinya tak kureheng lawan orang kayak itu dah. Alim jangan sombong, banyak beribadat jangan sombong. Bungas jangan sombong. Bibinian nih bungas jangan sombong binian ingatakan kada tugal pian nam bungas banyak lagi binian lain nam bungas pada pian. Pian tuh nah merasa bungas cara mini muha pian mana bungasnya pian dan asyanti tanding holo. Oh bungas ulun guru aja pada asyanti ya oke lah mennya bungas pian pada asyanti pian tulak ke Makkah mau hendak menanding bungasnya pian tanding muhapian lawan bubuhan Uzbekistan. Bubuhan Uzbekistan tuh biar kada be-make up muhanya putih bersih ada habang-habangnya. Kada ada be-make up alami matanya biru kada pakai soplen. Kalau kita hendak mata biru nukar soplen holo ada na habong ada na biru macam-macam dipasangi di mata. Buhannya mata asli biru. Bungas seorang ada lagi na bungas pada seorang. Jangan sombong. Stumat Tuhan hendak maulah kada bungas rabah di aspal tak cium aspal langlas muha kada nyaman lagi. Artinya langlas nih begure-gure lingsak muha bungas lah lagi kan aspal kada lagi jatuh di aspal tak seindah jatuh cinta. Rakai muha adanya nyamanan. Sugih jangan sombong, ingat di atas pian masih ada nang sugih pada pian. Pian berapa bisi kekayaan masih ada cokong-cokong nang lain, bos-bos yang lain. Jangan sombong. Gagah jangan sombong. Jagau jangan sombong. Satu mat mun Tuhan hendak maulah lamah panamparan orangnya malam ini stroke kawala lagi nampar orang isok kawala lagi keturunan orang mulia jangan sombong. Karena ada yang lebih mulia daripada pian. Jangan sombong. Banyak bisi pengikut, jangan sombong. Banyak bisi langganan, jangan sombong. Banyak beisi followers, banyak beisi subscriber, jangan sombong. Semuaan itu titipan Allah. Ingatakan kita kada ada napa-napa, kita kada siapa-siapa. Kita nih hidup di dunia kisahnya wara. Kada ada sebujurnya kita. Dada Allah Ta'ala bener ya mahandagi kita nih hidup jangan tidak mati. Makanya tampulu kita hidup ayo didik diri kita jangan jadi manusia yang sombong. Dah kembali ke pembahasan. Rumah Allah yang pertama ada di muka bumi Makkah, Baitullah nah ada di Makkah. Berselang 40 tahun kemudian banahu Adamu ba'daan banal Ka'bata bi'arba'ina sanatan. Nabi Adam membina satu masjid lagi yang disebut dengan Masjidul Aqsa. Jarak bangunan antara Mekah dan Palestina 40 tahun beda usianya.
Setelah ada Baitullah, baru ada Baitul Maqdis di Palestina. 40 tahun jaraknya. Dari satu masjid ke satu masjid. Ini perjalanan Nabi. Dan ini contoh bagi kita barataan bahwa Nabi itu adalah sosok pelopor yang mencontohkan kepada kita untuk memakmurkan masjid. Sesuai dengan tema panitia malam hari ini, semangat istiraj, semangat untuk memakmurkan masjid. Nabi itu menjadi pelopor, menjadi orang yang pertama mencontohkan untuk memakmurkan masjid. Berangkat dari masjid menuju ke masjid, berangkat dari masjid menuju ke masjid. Dan coba lihat bagaimana perjalanan Nabi waktu Isra Mi'raj. Ketika Nabi sudah diperjalankan dari Makkah menuju Baitul Maqdis, sampai ke Baitul Maqdis, baginda Nabi pun manali Buraq. Turun baginda Nabi manali Buraq. Jakanya kada ditali Buraq tu kada jua buka. Cuman kenapakah maka ditali pelajaran hajapang. Artinya Nabi pun menyerahkan segala sesuatunya kepada Allah, hatinya kepada Allah. Syariat di muka bumi talinya dijarat kepada tempat nang sakira-kira Buraq tu kada kawa buka. Nabi malajari menyeimbangkan antara syariat lawan hakikat. Hidup di dunia ini lain nang kayak di surga. Nabi Adam bahari hidup di surga, diturunkan ke dunia. Bahari di surga saraba ada. Hendak makan durian, mencongkong durian. Hendak makan anggur, ada anggur. Tapi di dunia hendak makan diproses. Hendak makan nasi diproses. Menanam benihnya sudah tuntong, dikatam benihnya di pabrik. Jadi baras. Baras pun dibasuh. Batuntong dibasuh buat ke panci. Pancinya sudah siap dibanyui, dihidupi api. Menggurak kena masak. Bahari banglah bapanci itu. Wah ini rice cooker. Pakai rice cooker, buat dalam banyu berapa ukurannya, katik bilanya malatik, masak sudah. Dia makan satu mat lagi, kawada dimakan. Menhanyar malatik itu biasanya basah-basah masih. Proses kada kawa pian makan nasi mun kada diproses. Syariat nih. Kada kawa pian langsung tok begeritik hendak makan, langsung turun nasi mulai langit. Kada kawa ini lain zamannya lawan zaman Siti Maryam lain. Proses. Nasi diproses. Hidup di dunia ya kayak itu. Hidup di dunia kita nih kada lepas daripada ikhtiar. Pian kada hendak dicuntan maling rumah isinya, maksudnya lain rumahnya. Men rumahnya maling kada kanyuntan. Beret lawan mencabut kayak apa? Kecuali maling pintar tuh bisa mencuntan mon rumahnya. Tanahnya bersengketa. Nah, padahal bujur jampun sidin tapi surat menyuratnya kada lengkap. Ada nama akui, inya pintar, ulahakannya sertifikatnya, harau diambilnya, nah itu maling juga ngarannya. Mendasar bujur ampun nurang, tapi kita mah ada dengan kepintaran kita ulah data-datanya, pas mau ambil beturang, janganlah, jangan nangka kayak itu, jangan. Naudzubillah min dzalik. Habib Umar tuh pernah ceritanya tanah sidin diambil orang. Padahal jelas itu pian sertifikatnya, surat menyuratnya atas nama Habib Umar. Tapi orang mengakui Habib Umar kada hendak bakancangan. Ambil haji sidin, gesen ikam. Mohon kayak itu akhlak Habib Umar itulah. Orang wali memang kayak itu. Zuhudnya lawan dunia, masya Allah. Pernah diceritakan salah satu murid sidin, Habib dibari kunci mobil. Bila diunjuki kunci itu maksudnya dibari ilan mobilnya. Kadang bari kuncinya wara, ngesen apa kunci bungulan maharago kunci. Kemana manyucok? Sidin diunjuki kunci, artinya diunjuki mobil. Apa? Sidin tanggapan sidin kayak apa? Pas diunjuki mobil. Apakah sidin himong luar biasa? Kada, andak sidin ke pinggir kunci tadi. Tarik sidin ke pinggir. Nah, andak ke pinggir. Artinya kada penting bagi aku nang ini. Kada penting. Tapi kalau sidin tuh dibari gaharu, wah himungnya luar biasa. Dibari gaharu, himungnya luar biasa. Karena sidin ketujuh
minyak harum dari gaharu, atau ketujuh membakar gaharu. Himong luar biasa pian, lebih himong daripada diberi kunci mobil. Coba mung kita diberi kunci mobil lawan diberi minyak harum, kira-kira mau ambil nama nyata udah mau ambil nang ben 4 ngentok bisa kan nyopir kade kan, yang penting bisi hulu. Ninta. Ya Allah ya Rabb. Bila hendak rumah nih barang-barangnya kada dicuntan maling, syariatnya apa? Jendela dikunci, lawang dikunci. Jangan lawang bebukaan, orangnya guring. Batangah malaman lawang bebukaan, mun kamalingan wajar. Karena syariatnya kada sesuai. Ikhtiar tuh jangan dilepas. Pian hendak bisi anak, kawin. Jangan mimpi bujangan bisi anak. Maksudnya anak nang keluar di rahim seorang. Kawa ay guru aja kada belaki hendak beranak. Hah, mau ha. Ada kawa bibini itu bila hendak beranak kawin. Bilanya mau kada kawin ada bisi anak, itu bahaya itu. Itu pasti ada nang pemain gelap nama ngujaknya gitu. Ada kawa nih syariat nih kada kawa lepas pian. Pian hendak beranak kawin dulu. Nah itu Nabi mencontohkan buruk diikat di sebuah batu. Pas Nabi sudah menjarat buruk, masuklah Nabi ke Baitul Maqdis. Ketika Nabi masuk, Nabi sudah ditunggu oleh arwah, oleh semua para nabi dan rasul berkumpul di sana menunggu kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perjalanan ini sebenarnya memang sudah diskenario betul-betul oleh Allah Ta'ala. Ini kayaknya Nabi Muhammad ini dijalankan mulai sini, di tengah jalan batamuan ngini, nang ini, transit di sini, di sini, di sini, di sini. Kayaknya pas terakhir transit sebelum naik ke langit, dijaga hulu oleh para nabi semuaan berkumpulan supaya ada silaturahim antara beliau dengan para nabi. Masuk Nabi kita. Ketika Nabi ke masjid, masjid itu hibak. Baitul Maqdis itu hibak. Hibak dengan para nabi dan rasul. Semuanya memenuhi masjid. Yantadhiruna man ya'ummuhum. Mereka menunggu siapa yang jadi imam di antara mereka. Mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Isa. Lawan Nabi kita Muhammad jumlahnya 124.000 kumpul semuanya. Ketika itu mereka menunggu siapa yang jadi imam. Ternyata fa'adzana muadzinun wa uqimatis salah. Jibril mengumandangkan adzan lalu qamat, maka Jibril pun mengambil tangan baginda Nabi, mempersilahkan baginda Nabi masuk ke mihrab untuk jadi imam. Jadilah salat berjamaah yang dipimpin langsung oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat di sini gambarannya. Mereka para nabi dan rasul adalah contoh mereka orang-orang yang memakmurkan masjid. Mereka berjamaah di masjid. Masjid yang sangat mulia diisi dengan amaliyah-amaliyah yang mulia. Di antaranya sembahyang berjamaah. Itu contoh. Dicontohkan Nabi malam Isra Mi'raj berjamaahan dengan para nabi dan rasul semuanya. Ayuhal muslimun, kita wayah ini bisi masjid di mana-mana banyak. Kita pernah dapat cerita dari Fadilatul Ustad Al-Habib Abdurrahman bin Profesor Dr. Al-Muhaddis Al-Habib Abdullah bin Al-Imam Al-Habar Al-Gutub Abdul Qadir bin Ahmad bin Muhammad bil Faqih Malang. Beliau pernah menceritakan pada zaman Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Syekh Mutawalli Sya'rawi itu mufassir, ahli tafsir sidin. Quran hafal, tafsir hafal, dan beliau pun sangat menguasai ilmu-ilmu tafsir. Orang jadi ahli tafsir, ilmu alatnya banyak. Macam-macam ilmu alat yang mendukung supaya kawan jadi ahli tafsir. Kada kawa orang dianggap jadi ahli tafsir kalau tidak mencukupi syarat. Jangan ngaku-ngaku al-mufassirin, al-mufassir, jangan. Mun kada ilmunya lengkap kada kau mufassir. Timbul kenan tafsirakan Quran pakai otak sorangan. Ancaman Nabi apa? Man fassaral Qur'ana bi ra'yih
falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran dengan akal-akalannya sendiri berarti sudah memboking tempat dalam neraka. Kada gegempangan mentafsirkan Quran. Ya nang ayat dibulak balik buhannya tuh ya kayak itu tak. Nah hendak parai sembahyang. Ada kala ayat di surah Thaha tuh. Innani anallah. La ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Aku ini adalah Tuhan. Ujar ayat itu kan, Allah Ta'ala berfirman, Innani anallah, aku ni Allah. La ilaha illa ana, kada ada Tuhan melainkan aku. Fa'budni, ayo sembah aku. Wa aqimis salata li dzikri, dirikan salat untuk mengingat aku. Ayat ini dibalik kurang. Aqimis salata li dzikri timbul dibalik. Aturannya mendirikan salat ingat Allah, ini dibalik. Bila ingat berarti sudah sembahyang. Ini ngarannya mentafsirkan Quran pakai akal, kahahandakan parai sembahyang. Akhirnya tamat. Tujar dalilnya di Quran. Anak muridnya bungol juga percaya. Tabelujur nasib dasar pangulir, ada guru nama adahakan gitu. Napa dolar rame ha? Melihat orang sembahyangannya teja orang menyembah taweng. Padahal kan nyembah taweng. Orang sembahyang menghadap tihang padahal menyembah tihang. Bahapal bener. Sampai ada nama ngaku Ka'bah ada di dalam dada. Ujar. Jadi kami jar kada perlu naik haji lagi. Ka'bah ada di dalam dada. Apa kami naik haji? Hon, coba pangbalah dadanya adalah Ka'bahnya. Adalah. Ada pandir haja itu. Nah, lamun Mansur Is menyuruh membelah dada tuh orang lagi jatuh cinta. Yalah. Kalau kau tak percaya, jar Mansur Is nih. Belahlah dadaku, di dalam jantungku terukir namamu. Ajar. Itu orang jatuh cinta. Zubaidah. Karena biniannya Zubaidah. Zubaidah, Zubaidah, sayangku. Ajar. Aku cinta kamu, ayayaya. Aku sayang kamu, masa iya. Ajar. Lagu Behring itu tahun berapakah Zubaidah judulnya? Iyalah Zubaidah. Ada Zubaidah di atasnya? Oh Zubaidah. Oh joh awak ngaran Laila. Ya Allah. Itu ngarannya mentafsirkan Quran pakai akal-akalan. Kembali ke kisah tadi. Zaman Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ulama-ulama mengadakan konferensi ulama sedunia, pertemuan ulama sedunia. Saat itu diadakan di Palestina, kalau tidak salah. Kalau tidak salah di Palestina, konferensi ulama sedunia. Jadi tokoh-tokoh ulama dunia ini dikumpul semuanya dalam satu konferensi. Ketika itu pimpinan Muktamar ulama ini mempersilahkan kepada jamaah untuk bertanya kepada pimpinan. Karena tujuannya ulama di Batamuan untuk memecahkan satu permasalahan yang terkait dengan umat pada zaman itu. Akhirnya di tengah-tengah ditawarkan pertanyaan itu tadi, Syekh Mutawalli Sya'rawi angkat tangan. Wahai pimpinan, ulun hendak batakon, sepanjang sejarah belum pernah ditemukan ada yang membahas kemana hilangnya air bekas jenazah mulia Nabi Muhammad, air bekas memandikan jenazah mulia Nabi Muhammad. Kalau riwayat sumur yang menjadi banyunya, banyu sumur mana yang diambil untuk memandikan Nabi, itu sumur Ghars. Kalau kita ke dekat Masjid Kuba, kita akan menemukan ada sumur Ghars. Itu sumur yang dulu banyunya dijadikan untuk memandikan jenazah Nabi Muhammad. Yang dipertanyakan Syekh Mutawalli, banyu bekas jenazah Nabi itu kemana hilangnya? Amun kita kan memandi mayat, memandi jenazah, banyunya tuh mungkin dibuang kemana kayak itu nah. Ini bekas memandikan jenazah Nabi, kemana layaunya banyunya?
Maka pimpinan muktamar pun bingung. Kada kawa menjawab karena memang kada pernah dibahas. Jadi jar pimpinan muktamar, pertemuan kita dicukupkan hari ini karena saya sebagai pimpinan tidak bisa menjawab. Nah ini contoh ulama yang warok, tuan guru yang warok, yang hati-hati, tidak malu-malu mengatakan aku tidak tahu kalau memang kada tahu. Jangan jadi tuan guru sok tahu. Guru jurang napa hukumnya ini boleh loko jesiden. Kada mau beluku-lukuan, kada tahu padahal kada tahu. Haram padahal haram, halal padahal halal, boleh padahal boleh, kada padahal kada. Mun kita ragu-ragu, jawab, maaf aku pina ragu-ragu nah. Ditunda ajalah pengajian berikutnya, aku cariakan jawabannya. Kayak itu tuan guru warok. Makanya jar Datuk Kashful Anwar, di antara ciri ulama nang warok, ketika ditakuni hukum inya kada tahu, inya kada segan-segan menjawab, maaf aku kada tahu. Sedikit pun tidak mengurangi pangkat kita. Kita jadi tuan guru ditakuni orang lalu kada tahu, kada juga menurunkan pangkat kita. Malah dibalik itu orang mengerti, oh guru ini berarti baapik menjawab, kada mau asal-asalan. Itu ini kada mentang-mentang artinya jadi ulama besar sudah. Pas ditakuni orang hukum lalu kada dapat asa sopan jawab bebarang. Nah itu nampayakan kabungulan seorang ngarannya. Nah itu jadi jar pimpinan, maaf wahai Syekh Mutawalli, aku sampai hari ini belum tahu jawabannya. Aku ingin memutalaah kitab malam ini, siapa tahu ada jawabannya. Singkat cerita apa, si pimpinan itu memutalaah kitab, cek kitab berapa ratus kitab, berapa ribu kitab, sama laman suntuk sidin kada guring, kada lalu guring, mencari di mana hilangnya air bekas memandikan jenazah Nabi Muhammad. Sampai esok hari sidin ini napa lagi jawaban ada, kada ada lagi dah. Pokoknya jasidin bila ditakuni pulang apa jawabannya aku kada tahu. Habis saya kisah. Pas ternyata esok, nah ternyata apa namanya, di tengah-tengah sidin memutalaah kitab kayak itu, nah di tengah-tengah memutalaah kitab, rupa-rupanya pimpinan ini ngantuk. Manusia kan bisa mengantuk. Pas sidin mengantuk, tiba-tiba sidin tamimpi batamuan Rasulullah. Si pimpinan ini tamimpi batamuan Rasulullah. Lalu Nabi ini datang ke hadapan si pimpinan muktamar. Di higa Nabi ada sohibul kindil, orang yang membawa culuk. Bahasa kita culuk, ngerti lah culuk? Apa bahasa Indonesianya culuk tak? Obor, obor nih, mau bawa obor, culuk, storing nah, mek nih. Ada orang membawa culuk di higa Nabi. Lalu apa ngarannya, si pimpinan tadi batakon, ya Rasulullah, ulun ini nah ditakuni orang semalam, ditakuni orang kamana bekas banyu memandikan jenazah pian itu hilangnya. Jadi jar Rasulullah menjawab, mun ikam hendak tahu jawabannya, takuni nama membawa culuk di higa aku nih, nya tahu jawabannya kamana hilangnya banyu itu. Sekalinya nang dihiga tuh menjawabkan banyu bekas memandikan jenazah Rasulullah itu dibawa oleh malaikat ke atas langit. Jadi sebuting-buting dada banyu bekas memandikan Nabi itu di dunia nih gugurnya dada. Pas imbah memandiin Nabi ditanai malaikat, bawa malaikat naik ke langit banyunya. Lalu banyu nang bekas memandikan jenazah Nabi ini dibawa malaikat ke langit. Bila banyu itu diturunkan ke muka bumi, jadi banyu hujan. Banyu hujan nang diturunkan ke muka bumi, di mana banyu itu titik, jadilah masjid di kemudian hari. Oke, itu kah kisahnya jar? Jar nang tukang bawa culok tadi, takipik pimpinan tadi, bangun langsung. Masidin arai benar, dapat jawaban sudah. Jasidin hari ini aku kawa menjawab sudah. Walaupun tidak ada di dalam kitab, tapi langsung mimpi bertemu Rasulullah jawabannya. Esok muktamar kembali disambung, menyambung jawaban nang sumalam jasidin. Orang batakon
Syekh Mutawalli betakun kamana banyu bekas memandikan jenazah Nabi itu hilangnya, aku sudah tahu jawabannya. Ujar si pimpinan. Jadi ujar Syekh Mutawalli, maaf pimpinan, ulun umpat bapandir satu mat. Malam tadi pian tamimpi Rasulullah kah? Ujar Syekh Mutawalli nih, menyaluk bedahulu. Malam tadi pian tamimpi Rasulullah kah? Pian adalah melihat orang membawa culok di higa, ada tahu lah pian siapa yang membawa culok tuh? Dia tahu, ya aku Jesiden. Syekh Mutawalli itu masya Allah orangnya. Pian kah? Iya, tuh aku yang membawa culok tuh. Ayo, di mana Syekh Mutawalli Sya'rawi tahu pada pimpinan tamimpi Rasulullah nangka itu? Tentu beliau sudah mengetahui lebih dahulu. Aku Jesiden yang membawa culok, bayangkan pian tingginya makom Syekh Mutawalli Sya'rawi di hadapan Rasulullah. Membawa culok menarangiakan jalan Nabi, sekalinya itu nah menjawabkan dalam mimpi, naik ke atas jar, banyunya dibawa malaikat, bila diturunkan ke bumi jadilah masjid. Itu kisahnya pian. Nah ini kita dapat cerita daripada Sayyidil Habib Abdurrahman bil Fiqih, dan ini terjadi zaman Syekh Mutawalli Sya'rawi. Syekh Mutawalli itu hidupnya di era tahun 90-an, entah tahun 9 berapa Sidin meninggal, ulun kadang ingat lagi. Hanya reja. Itu hanya terungkap ceritanya. Jadi termasuk Masjid An-Nur ini nah. Kenapa di Sabta Marga ini ada masjid? Berarti ini satitik daripada banyu bekas memandikan jenazah Nabi gugur di sini. Akhirnya jadi masjid. Itu pian kisahnya toh. Mun bahari masjid yang sudah ada di zaman Nabi, nah itu lain sejarahnya. Itu memang ada terdahulu. Ini maksudnya nang setelah Nabi kadada lagi. Nabi kadada, lalu ada orang mulah masjid, itu berarti dapat barokah banyu bekas jenazah mulianya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percayalah pian kisah nang ini. Percayakah kada kah? Mun pian kada percaya kada, usah lagi. Ulun kada tapi minik kada ulun kin dapat kisah juga. Tapi mun ulun memikirkan, ulun percaya aja lebih pada ngintu percaya karena ini menyangkut dengan nama ulama besar Syekh Mutawalli Sya'rawi yang bagaimana derajat beliau luar biasa, bagaimana ketinggian makom beliau, sampai siapapun zaman Syekh Mutawalli itu hidup, presiden sekalipun kada wani bakutik lan sidin. Itu bayangkan pian presiden siapa yang di Mesir itu siapa? Nang zaman itu tuh. Husni Mubarak. Husni Mubarak itu mbah dilantik jadi presiden, itu dicaramahi sidin bahadapan pian. Jadi presiden itu harus ini, harus ini, harus ini. Nah, ricak-ricak tunjuk menunjuki presiden. Presiden loh ditunjuk-tunjuk sidin. Nah, ayo. Mun kita jadi tuan guru, kira berpikir berpandir hadapan presiden. Ada sidin kada. Nah, yang mana hak katakan hak, yang batil katakan batil. Itu Syekh Mutawalli Sya'rawi. Masya Allah orangnya. Pas sidin wafat, Mesir itu jadi lautan air mata. Wah, manusia jutaan mengarak jenazah beliau ke pemakamannya. Masya Allah ulama besar nah luar biasa. Ngalih carian gegantiannya nang kayak sidin tuh pian. Ulun percaya aja kisah ini. Barokah daripada Rasulullah jadilah masjid ini. Dah kembali ke kisah dikit lagi. Setengah sawalas. Hanya setengah jam. Ulun rajin cara mas jam. Berarti setengah jam lagi. Terus kah? Lanjut. Napanya na lanjut? Asalnya masjid cuma dua kan kayak itu. Asalnya masjid cuma dua, lalu ada lagi menyusul masjid, di mana-mana ada masjid. Nah sekarang masjidnya sudah ada, tinggal siapa yang siap memakmurkan itu masjid. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Hanya saja nang bisa memakmurkan masjid itu orang nang beriman. Amun orang imannya kada tapi kuat, masjid itu diolah ogasan lalu wara. Ada nang paling parah pian, masjid umpat baendah guring. Lihat bulan puasa, bejuhur kada, baju guring ke masjid. Adalah manusia kayak itu, ada mun hakun mencari ajakannya bejuhur dahulu imbah tuh lalu baca Quran mengantok sambil baca Quran tak guring-guring di masjid. Itu kan biasa-biasa aja. Ini kada bakurinah bawa bantal ke masjid wara guring. Kayak apa? Ya'muru masajidallah ini man amana billah wal yaumil akhir. Nang kawa memakmurkan masjid cuma orang-orang beriman.
Ayuhal muslimun, ayo kita pikirkan. Zaman bahari masjid itu kada megah. Zaman bahari masjid itu seadanya. Bangunannya rendah, buruk, jabuk, kayu rata-rata bangunannya. Kipas angin kadeda di masjid. Orang pakai papat aja bahari. Ngerti lah papat? Papat tuh kipas tangan nambah anyam tuh papat. Bahasa kami di Kaluan nyamber papat. Lain bahasa Jawa papat itu 4. Siji, loro, telu, papat. Itu orang Jawa. Engke nopo boten? Engke. Wes mangan, Pak? Wes. Wes ngumbi? Wes adus? Adus. Oleh, bukan wedus ya. Wedus kambing. Adus mandi. Wes, yo wes. Panjenengan sedoyo nih, wajah-wajah panjenengan sedoyo nih nelongso nggih. Ulun bila tak ke Malang tuh tertawa biar melihat ayam goreng nelongso aja tulisannya. Bahasa kita apa? Nelongso bari maras. Ayam goreng bari maras. Nelongso. Orang Jawa. Hendaklah biar lihai bahasa Jawa. Kawin sama orang Jawa. Nyata sudah lihai itu pang bahasa Jawa lih. Kalau piye kabari itu bahasa apa? Bahasa Jawa juga. Tapi Jawa mana itu? Jawa Timur, piye kabare. Jawabannya pada beres gitu. Pada beres, bukan. Madura itu. Oh, orang-orang Madura ya. Orang-orang Madura, bukan arek-arek Surabaya ya. Bukan. Sampun nggih? Sampun. Bisa ulun nyoba bahasa Jawa sapaleh. Apalagi orang cak tak Jawa pian bah, nyaman bener Bang. Ulun ketujuh nangar bahasa Jawa nang paling lembut tuh bahasa Jawa apa tak? Solo ya, Solo itu kan bahasanya lembut banget kita. Masya Allah nang bahasanya, luar biasa. Panjenengan setoyo, oh iya. Bisa juga nak kayak itu leh. Allah. Orang Jawa bila menanam ini ari-ari taking pusat tuh macam-macam bacaannya rajen tak. Si jabang bayi ojo siro itu apa artinya siro? Ojo sing sugih tangis dipadahi gitu lah ndak mengubur. Jabang bayi ojo sing sugih tangis, jangan manangis, jangan panangisan. Bahasa kita kan kayak itu. Ojo ini dipasani tangking pusat nih. Kayak itu orang Jawa aja nah. Ulun tahu di sini, Jawa di sini udah tahu ulun. Hanya sapaleh gitu aja. Jadi apa ngarannya nih, hari-hari ini diandaki lampu bapayong, habis itu diandaki kertas, diandaki pulpen, macam-macam orang Jawa nih tradisinya kan kayak itu. Kalau biasanya pian anak pertama dengan anak berikutnya digabung apa dipisah? Anunya pusatnya ini pisah apa digabung? Dipisah biasanya lah. Kalau orang Banjar kada pak biasanya, kada orang Banjar pak, orang Wadah kami. Orang di Kalua, ya orang Kalua ini orang Banjar juga bang. Cuma bahasa pian tuh bila tak sambat Banjar berarti wilayah sini. Ulun perjelas saja orang Kalua. Amun orang Kalua itu rajin tangking pusat digabung. Di mana bahari mengubur dang sanaknya, di situ juga mengubur adingnya. Apa tapaolnya? Supaya badua baading akur. 10 orang bisi anak kada suah bakal lahe. Akur berataan kenapa? Tangking pusatnya bergabung saluang. Nah, saluang aja, salubang, lain saluang iwak lain. Salubang. Jadi disampukakan orang, jadi tapaolnya orang tuh habari tangking pusat besato, inya kada mau bahual, kada mau bamusuh, akur tarus sapa adigan. Dan kita orang bahari, kita wai ini leh wajar aja rancak bakalahian. Tapi pisah-pisah pang maendak tangking pusat. Takana nya ading nan jagao, takana nang kakak nan jagao. Kam jabila wane bawa banyak menjual tanah hutimpas. Wan berdua bading hendak batimpasan kayak apa? Ulun suah tatamu orang berdua bading hendak batimpas. Suah nyang kakak
nya ading ma ambilakan parang, nyang kakak ma ambil sinapang. Pakai sinapang angin dapat timbak. Nyang kakak hendak nembak, nya ading hendak nimpas. Pasal bahiau pembekal. Han nyaman lah jadi magal. Ada orang bakal hipian nama halat, paling kada PRT nabut. Amun PRT itu parut kada beisi kayak pemahalat orang. Nah, untung pembekal nina, ingat pembekal nina mulai di tanah sidin. Mun aku aja bakal naik ke situ, aku nama mati. Aku nama mati timpasnya, ini bedu bading panas dah. Bekal pakai ilmu tenaga dalam. Wah, bekalnya bisi ilmu kanduragan juga nih. Wah, sidin nah, bahagi katakan seikong shot, aja pembekal seikong dot. Wah, jembakal. Langsung guguran, parang gugur, sinapang gugur. Apa jembakal mulai tanah. Ampihan lagi, inggih kalau aja, ampih langsung. Coba aja kembakal kada bisa ilmu nang kayak itu mahalat. Pian naiki orang anda bisa awak nang belah belakang mahalat orang. Nah makanya penting ya PRT paparutan BIC, bakal paparutan BIC. Kalau ku tatamu nang kayak itu toh. Cuman naudzubillahi min dzalik lah tatamu nang kayak itu. Dah sikit lagi nah kembali ke pembahasan. Orang bahari masjidnya saraba sederhana, kipas angin kadada, AC kadada, tapi jamaahnya hibak di masjid. Maghrib hibak sampai isya orang kada bulikan. Kenapa? Kadadanan digawi di rumah. Dadanan digawi TV hija kada rame bahari. TV hitam putih napanya ada berita TV RI na dilihat kada anak hakon. Hakonnya dilanggar berdiaman, hakon di masjid ramenya bagagayaan bagi kisahan. Hibak masjid itu zaman bahari tempo dulu. Ternyata setelah masjid itu berkembang, direhab, mewah bangunannya, AC-nya ganal-ganal, kipas anginnya takuliling, orangnya pangulir. Sampai itu sabda Nabi mendekati kiamat, masajiduhum amiratun wahiyya kharabum minal huda. Masjidnya mewah tapi orangnya lali. Orangnya lari dari petunjuk Allah. Masjidnya megah, nyaman, tapi nang sumbahyang pangoler. Akhirnya banyak masjid nang disumbahyangi oleh kaum haja, kaum sorangan. 2 tahun deja kaum aku nina mulai dilantik jadi kaum besubuh sorangan terus. Mau aku ja kaum, ya aku nang maayat, ya aku nang azan, ya aku nang ya hayu ya kayyum, ya aku nang kamat, ya aku imam, ya aku makmum. Habis aku berataan ja kaum. 2 tahun dana mulai dilantik sampai hari ini. Bepala aja kaum orang-orang di kampung ini. Bememai kaum curhat. Tapi ja kaum bila sudah mendengar orang orkesan dangdutan bejurut tulakan. Malam hari ini kita akan bergoyang bersama dengan artis papan atas. Wah datang tuh bejurut menunti bila urusan hiburan nomor 1. Tapi bila urusan sembahyang subuh, aku warak aja kaum sorangan di masjid. Memamai kaum, aku nih kaum curhat, tahulah sakit hati. Kadang lalu nama aminakan walad dolin. Iya aku aja nama aminakan sorangan kayak apa aja kaum. Rupa-rupanya kaum nih kama mau kan kalau mau sidin subuh putar sidin lagu dangdut di masjid. Aku aja kaum paham dan masyarakat nih gawiannya bila dangdut tumbur, bila ayat kada tumbur. Kuputar aja dah lagu dangdut di masjid ranai. Nyaring kaum buka mic corong malam itu cari di YouTube lagu Rita Sugiarto. Cukup saja 2 kursi, jangan tambah kursi lagi di dalam rumahku ini. 1 kali kau salah melangkah. Hei Rita Sugiarto. Cukup 2 kursi jadi Rita Sugiarto dalam rumah, jangan 3 karena Rita Sugiarto tidak mau dimadu. Ibu-ibu mau dimadu? Ibu-ibu mau izinkan lakinya kawin lagi? Kenapa kada bu? Apakah ibu terlalu sayang? Sedangkan suami ibu tuh titipan Tuhan bu. Titipan itu suatu saat bisa diambil atau bisa dibagi-bagi. Bu, mau izinkan kami kawin lagi?